Salam, Udia, Secret Training Institute Bitsabuch, Ditnachu, Salamachue, Hulachum, Bayalachubet, Salamachubza, Tamratnin, Zari, Grade 11, Chemistry, Unit 6, Some Important Oxygen Containing Organic Compounds, Part 3, Gilachumetichalo, Scavidio of Samidra, Savrachin, Yuhugabzalo, Maninum has Savastait and Dumt Eikalachu, Bacomenter with Task Matulin, Yemelisalachu Honal, Lazi Channel, Additiona Chukalachu, Like, Share, Subscribe, Bamara, Gedum Lictombamachan. This video is about the video. The physical property of alcohol is polar. The hydroxyl group in an alcohol is polar due to high electronegativity of oxygen. እንግዲህ ተማሪዎች እንደምታውቁት የአልኮል ፈንክሽናል ግሩፕ ሃይድሮክሲል ግሩፕ ነው የሚባለው ወይ ደግሞ OH ግሩፕ ማለት ነው so ይሄ OH ደግሞ ምንድነው ያለ ነው polar ነው ያለ ነው እንግዲህ ተማሪዎች አንድን ሞለኪውል ወይ ደግሞ አንድን ኮምፓውንድ polar ነው የምንለው በአንድ ሞለኪውል ውስጥ ወይ ደግሞ በአንድ በስጣችሁ ኮምፓውንድ ውስጥ partially negative የሆነና partially positive የሆነ region በሚኖርበት ጊዜ እንደዛ አይነትን ሞለኪውል polar እንላለን ስለዚህ ሃይድሮክሳይድ ውስጥም ደግሞ polar molecule እናለን እንግዲህ ተማሪዎች ይሄ polarity ደግሞ የሚፈጠረው በተሰጣችሁ molecule ውስጥ ወይ ደግሞ በተሰጣችሁ compound ውስጥ ባሉ አተሞች ወይ ደግሞ ኤሌመንቶች መካከል high electronegativity difference በሚኖርበት ጊዜ ነው ማለት ነው አሁን እዚህ ጋር ይሄ OH ደግሞ ምንድነው ያለ ነው polar ነው ያለ ነው partially positive እና partially negative የሆነ region አለ ማለት ነው በዚህ ውስጥ so ይሄ የመጣው ደግሞ በዚህ በOH ውስጥ ባሉ ያ ማለት በኦክሲጅን እና በሃይድሮጅን መካከል ሃይ ኤሌክትሮኔጌቲቪቲ ዲፈረንስ በመኖሩ ነው ማለት ነው አሁን እንደምታዩት ይሄ OH ሃይድሮጅን ሌስ ኤሌክትሮኔጌቲቪቲ ነው ያ ማለት ዴልታ ፖዚቲቭ ነው ፓርሻሊ ፖዚቲቭ ነው ኦሪጅን ያለው ኦክሲጅን ደግሞ እንደምታውቁት ሃይ ኤሌክትሮኔጌቲቪቲ ነው ያለው ስለዚህ በኦክሲጅን እና በሃይድሮጅን መካከል ሃይ ኤሌክትሮኔጌቲቪቲ ዲፈረንስ በመኖሩ ምክንያት ይሄ OH ምን እንዲሆን አርጎታል ማለት ነው polar እንዲሆን አርጎታል ማለት so ይሄ OH ደግሞ polar በመሆኑ ምክንያት ተማሪዎች ሁሉም አልኮሎች polar የሆኑ ሞለኪውሎች እንዲሆኑ አድርጓቸዋል ማለት ነው as a result አለ there is a significant hydrogen bonding in alcohol አለ so እንግዲህ በOH አማካኝነት ተማሪዎች በአልኮሎች ሞለኪውል መካከል ምን አይነት ኢንተር ሞለኪውላር ፎርስ ነው ያለው ከተባላችሁ ሃይድሮጂን ቦንዲንግ ነው ብላችሁ መመለስ ትችላላችሁ ይሄ እንደምታዩት እዚህ ጋር አንድ አልኮል ሞለኪውል ነው ይሄም እዚህ ጋር አንድ አልኮሊክ የሆነ ሞለኪውል ነው አሁን በዚህኛው አልኮልና በዚህኛው አልኮል መካከል ምን ቦንድ አለ ማለት ነው ሃይድሮጂን ቦንዲንግ አለ ማለት ነው ሎክ እዚህ ጋር አሁን ሃይድሮጂን ቦንድ የምንለው ተማሪዎች በአንድ ሞለኪውል ውስጥ ያለው ሃይድሮጂን በሌላኛው ሞለኪውል ውስጥ ካለው ከፍሎሪን ከኦክሲጅንና ከናይትሮጂን ጋር ቦንድድ የሚያረክ ከሆነ ያንን ቦንድ ሃይድሮጂን ቦንድ እንለዋለን ብለን ከዚህ በፊት ተመረናል አሁን እንደምታዩት ሉክ ይሄ አንድ ሃይድሮ ይሄ አንድ አልኮሊክ የሆነ ሞለኪውል ነው ብያቸዋለሁ ሶ በዚህ ሞለኪውል ውስጥ ኦክሲጅኑ ሞር ኤሌክትሮኔጌቲቭ ነው ያለው ሃይድሮጂኑ ደግሞ ሌስ ኤሌክትሮኔጌቲቭ ነው ወይ ደግሞ ዴልታ ፖዚቲቭ ወይ ደግሞ ፓርሻሊ ፖዚቲቭ የሆነ ሞለኪውል ነው እንለዋለን አሁን በሌላኛው አልኮሊክ በሆነው ሞለኪውል ውስጥም ደግሞ ምን አለ ሃይድሮጂን አለ አይደል ሶ ይሄ ደግሞ ዴልታ ፖዚቲቭ ነው ኦክሲጅን እንደምታዩት ዴልታ ኔጌቲቭ ነው አሁን ይሄኛው ዴልታ ፖዚቲቭ በሌላኛው አልኮሊክ ሞለኪውል ውስጥ ያለው ሃይድሮጂን አየን በሌላኛው ሞለኪውል ውስጥ ካለው ኦክሲጅን ጋር ምን ያረጋሉ አላይን ያረጋሉ ይያያዛሉ ማለት ነው ምክንያቱም ይሄ ዴልታ ፖዚቲቭ ነው ይሄ ዴልታ ኔጌቲቭ ነው ሶ ይሄ ሞለኪውል ከዚህ ሞለኪውል ጋር የሚያያዘው በዚህ መካከል በሚፈጠር ቦንድ ነው ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር እንደምታዩት ሃይድሮጂን ከኦክሲጅን ጋር ምን አርጓል ቦንድድ ነው ሶ ይሄንን ቦንድ ምን ብለን እንጠራዋለን ሃይድሮጂን ቦንዲንግ ብለን እንጠራዋለን ስለዚህ ኢንትራንስ ላይም ትጠየቃላችሁ በአልኮሊክ ሞለኪውሎች መካከል የሚገኘው ኢንተርሞለኪውላር ፎርስ የትኛው ነው ከተባላችሁ መልሳችሁ ሃይድሮጂን ቦንዲንግ ነው የሚሆነው ማለት ነው እሺ due to the hydrogen bonding in alcohol they have higher melting and boiling point than hydrocarbon of comparable molecular size or mass እዚህ ጋር ይያልን ያለው ተማሪዎች ምንድነው በአልኮሊክ ሞለኪውሎች መካከል ኤግዚስት የሚያረጋው ቦንዲንግ ሃይድሮጂን ቦንዲንግ በመሆኑ ምክንያት higher melting እና boiling point እንዲኖራቸው አድርጓል ይያላል ስለዚህ አሁንም እዚህ ጋር በምን መልኩ ልጠይቁት ይችላልላችሁ አልኮሎች higher melting point እና boiling point እንዲኖራቸው ያረጋቸው ነገር ምንድነው ከተባላችሁ በሞለኪውላቸው መካከል ያለው ሃይድሮጂን ቦንዲንግ ነው ይሄ ሃይድሮጂን ቦንዲንግ ኢፌክቱ ምንድነው አሁን
زیگار لمال ساختو یک دمو بوتالای انگری اندام متاقو تماروچ حالوت سوست اینتر مولیکولار فورسو چوست the strongest اینتر مولیکولار فورس یه میبالو ایه هیدروژن بوندینگ نام سلزی اینن مولیکول این الکولیک مولیکول که زیه الکولیک مولیکول گار ایایزو تیاللو بوند هیدروژن بوندینگ نام کال ایه بوند دگمو بات ام سترونگ سلزی آهن اینن الکولیک مولیکول ویدمو اینن الکولیک میکسچر ملت مارک فلک کل بات. سوم ملت به مارک بات گیزه من مارک آلب بین. گدیتا اینن بوند بریک مارک میشارن. سو یه بوند دمو استرونگس لونه اینن ملت لمارک های یهونه تمپریچر یاس فلک اینجا. بازدم بکریم اتمو ملتینگ پوینتو های نه وی تبالو ماره اتمو. اندیوم دگمو بویلینگ پوینتوم چمر. آون اینن الکل بویل لمارک بفلک آونم این بوند من مارک میشارن بین. بریک مارک میشارن. یه بوند رگمو strong بوند که هونه بین آنهم high هونه temperature فلگال مالد. سلزی آنهم ی الکل boiling point high نهون نلال. به من مکنیت بعضی و ما هکلا چوب میگنیو hydrogen bonding مکنیت. اشیم لیلا رگمو even comparable که هنو molecular size کالا چو hydrocarbon شگال الکلن compare بترگود high melting نه boiling point یه منورو الکل نو. لمساله ایو comparable molecular size نن باست آچو یازوت کربن ثمت آت این هنر ماله. آن لمس ساله یه مجب مراو الکل مانو میثانول نورل یه میثانولن melting point یوت negative زد آناسبات. نگرگن یه hydrocarbon یه هنون میثینن بتایودگمو boiling point نیوت negative اندمتو سامانه ولت. اوی یعنی آگن دمندای چوت negative زد آناسبات نو. گن استیل هم اند کربن ثم نیارلو هم اند کربن هم نیارلو. یه میلیو زیست مناله اوی چاله هی مولیکول الکل مهونو میلیو. So the same. ویدمو comparable که هنو مولیکولار سایزش کار الکلیم بتواند درود. های یهونه میلینگ نه بویلینگ پوینتی مینوراو الکل نو ماله. Even یو هنن ایثانول نهون بویلینگ پوینتو سنتنو. سباست مت نت ابسوس نو. زیگارن نمتاست. ایثین نیو. هم ایثین لک کربن هم نیارلو. یون نتو یه هیدرو کربن نو یعنی الکل نو. Look boiling point تو نегاتیف سامانه زده اینو. ایا چه دیفرانسون؟ این یاگن پوزیتیف سباست مندنا. سباست مندنا ترسوس. So comparable که هنو هیدروکربن اشجار الکلیم بتواند درود high melting نه boiling point یه منوراو الکل نو ماله تنو. لیلا و تمارو چیزی کار اند تاکو مفلجاو ل الکل گیزه کربن نمبر increase یارگه میاد بات گیزه boiling point اندیوم density اندلایمن یارگونو میروت یه چه امرونو میروت ماله. Look لمساله میثانول اند کربن هم نیالو. بویلینگ پوینتو سنتانو سل سالات نت اب سباد. ایثانول نیو هلا کربن هم نیالو. بویلینگ پوینتو سنتانو سباست من نت اب سوس. سوس کربن هم نیالو. بویلینگ پوینتو زت آن سباد. ایا چو یه امرا نمی رود تا. So اس کربن نمبر اینکریز بویلینگ پوینت من یارگانو می رو اینکریز یارگانو می رو ما. دنسیتی نم مایت چلالا. دنسیتیم اس کربن نمبر اینکریز یارگانو می رو بات کیزه دم میتایوت یه امرا نو یه می رو ماله. میلینگ پوینت لایگن یاو جنرالایز مارگ آنچلیم. یک امرالم یک انسالم. فلکتیویت یارگل. جنرالایز مارگ آنچلیم یه نگن. یه نزدیکی هولتون جنرالایزیشنگن ماست چلالد. اشی لیلاو. هیدروژن بوندینگ is also cause for even lower member to be liquid at room temperature. لیلاو تماریج زیگار اند ماوک آلب باچون اگر من دناو lower member of alcoholج at room temperature لای liquid ناتچو. liquid لمهون ناتچو. مکنیات درگمو مانناو هیدروژن بوند ناو یالن. So hydrogen bonding by alcohols exist by maragu mekna even lower member of alcohols inkwan at room temperature lai liquid indi honu adirguachual matno lower member of alcohols nil tamaroch ba ustachaw ka carbon number 1 iska carbon number 4 yaazu malatno eshi ahun lemisale enezin hydrocarbonoch bitayu tamaroch ka carbon number 1 iska carbon number 4 bitayachaw mindinnacho gaseous nacho gaseous lemonacho mekniat degmo mindinnaw به محکل آچو یاللو، به نزدی بحر رو کاربن محکل یاللو، weak intermolecular force نو ما. ویدم مو ای لندن dispersion force به من لو مکنیات نو. نزدی lower member of hydrocarbonوچ گاشیسیون. نگرگن الکولوش لایست مدو، میثانول، ایثانول، پروپانول، بوتانول یم من لاتچو، liquid ناتچو مال. At room temperature لای liquid نات. So liquid لمون آچو مکنیات دگمو، یه hydrogen bond نو مال. اینم کزیگار ایایز آچو، مازم چال آلب آچو. انگاتل تماروچ آهن دگمو یه من نیاو preparation of alcohol نو alcoholن اندیت آردرگن نو بالابراتوریست prepare ماره یه منچلو ویدمو مازجگاجت یه منچلو یه میلون نهالن یه مجب مراو
alcohol in laboratories to minazagaj, but method acid catalyzed hydration of alkene. Acid catalyzed hydration of alkene. In Greece, Amaro Chizigar, hydration mallet, addition of water mallet. So, acid catalyzed hydration of alkyl signal, minimal touch no alkene lie. Water in bemage emmer in the presence of acid catalyst. In the presence of acid catalyst, alkinoshlai, water in bemage emmer, alcohol in mazagajet, inchilalin mal. Imagemrao meted hino. Water is added to the double bond of alkene in the presence of dilute acid such as sulfuric acid and phosphoric acid. So, kademendal quachu, imagemrao meted alkinoshlai, water in bemage emmer, in the presence of dilute yohunu. Sulfuric acid and phosphoric acid as a catalyst to be mazagajet inchilal. Zigar and green metal alkinoch functional group acho carbon carbon double bond. So in the water and bemet emmer in the metaute minin produce marag inchilalan alcohol in produce marag inchilalan malatno. Ashi and example in this rasti. A in the metaute ingri alkino carbon carbon macal minala double bond. So zilai minch emmernabet water emmernabet. In the presence of acid catalyst. So, yani man agenyan zigan da mitayit. Alcoholic yona molecule agenyan. Aun bemidda marbat gizeta mariyoj. Productun gasim mitaragut. Bemarulai dependu na chuno. Mitasta usukona astranyak filai. Markovinkov's rule mi balal. Markovinkov's rule mindeno milo. Waterin ba alkinushlay bemitja marbat gizet. Andanya additionu okar miaragau. The carbon carbon double bond when we molecule bichan. Yamalatahun, in the labem chamrubatize, Nazihulatu, way oh, way chuna hydrogenu, way zinolai, na, way zinolai, lunumichu, ng zinolai, zinolai, lunuachu. Ulgize, addition, the balkinoch gize, okar miarago, dum demo, a triple bond in bemurbatize, okar miarago, ya triple bond, way demo double bond, balabat carbonus macalum, yamalat, benazihulatu macal lino malat, okar miarago, additional. So, ከዚህ በኋላ ደግሞ ማርኮቪንኮቭስ ሩል ሌላ ተጨማሪ የሚነግረን ነገር ምንድነው? ይሄ ሃይድሮጂን የትኛው ካርበን ላይ ነው የሚሆነው? እዚኛው ላይ ነው ወይስ እዚኛው ላይ? ኦኤችስ የትኛው ላይ ነው የሚሆነው የሚለውን ይነግረናል ማለት ነው። ይሄንም ሲነግረን ማርኮቪንኮቭስ ሩል ምንድነው የሚለው? ሃይድሮጂን የሚጨመረው ሞር ሃይድሮጂን ነምበር ባለው ካርበን ላይ ነው። እንዲሁም ደግሞ ኦኤቹ ደግሞ ሌስ ሃይድሮጂን ነምበርን በያዘው carbon line no yalan no. So zigar kazin da min redda wahun ayu kazinya aun addition okar miyarago bazinya onna bazinya carbon line bicha no biyachwalo. So kazinya carbon na kazinya carbon more hydrogen atom yallo itinya ono inya ono aral si let hydrogen allo. So lazi chinya hydrogen metta mitchamaro zilai no mal. High number of hydrogen izo ba migenyo carbon line. So lazi CH2 number of minional CH3 onal mal. Chi hydrogen mitchamaro sulai no. So OH2 ደግሞ እዚችኛው ላይ OH2 ደግሞ እዚችኛው ላይ ኦከር የሚያደርገው ማለት ነው። So ይሄ የማርኮቪንኮቭስ ሩል ነው። እሺ እዚህ ጋር አንድ ፖይንት አለ ምን እንደሚለው ኖት ዛት hydrogen of water goes to the carbon of alkene that contain more hydrogen አለ። እዚህ ጋር የሚያያን ያለው ምንድነው? ቀደም እንዳልኳችሁ በወተር ውስጥ ያለችው hydrogen በአዲሽን ጊዜ ወዴት እንደምትሄድ እየነገረ ነው። ወዴት ነው የምትሄደው አለ? carbon of alkene that contain more hydrogenን ይዛ በሚተገኘው carbon ላይ ነው የሚደመረው ያለ ነው። so ይሄንን በዚህ መልኩ ማያዝ አለባችሁ። ሁለተኛው አልኮልን ፕሮዲዩስ የምናረጋው በላብራቶሪ ውስጥ ተማሮች hydrolysis of alkali halide ነው። አይ alkali halideዎችን hydrolysis በማድረግ አልኮልን ፕሮዲዩስ ማድረግ እንችላለን። ይሄን ስንል ምን ማለታችን ነው ተማሮች? አንደ ጋር ልንገራችሁ አልካሊ ሃላይድ የምንለው ምን አይነት ኮምፓውንድ ነው ወይ ደግሞ ምን አይነት ሞለኪዩል ነው የሚለው ልንገራችሁ። አልካሊ ሃላይድ የምንለው አልኬን ሆኖ በውስጡ ሃሎጂኖችን ያ ማለት ግሩፕ 7 ኤሌመንቶችን በውስጡ ያዘን ሞለኪዩል አልካሊ ሃላይድ ብለን እንጠራዋለን። አሁን ለምሳሌ CH3 CH2 X ብል ይሄ እንደምታዩት አልካሊ የሆነ ነው ወይ ደግሞ አልኬን የሆነ ነው። So እዚህ ውስጥ ደግሞ ምን አለ? X አለ ያ ማለት ኦር ይሄ ለምሳሌ ብሮሚን ልበለው። So አሁን የሞለኪዩል ሃሎጂንን ወይ ደግሞ ግሩፕ 7 ኤሌመንቶችን በውስጡ ይዟል። So እንደዛ አይነት ሞለኪዩል አልካሊ ሃላይድ ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። እሺ warming alkali halide with sodium hydroxide form alcohol አለ። እንግዲህ ተማሪዎች አልካሊ ሃላይዶችን ከሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ቤዝ ጋር ሪአክት እንዲያረጉ በማድረግ አልኮልን ፕሮዲዩስ ማድረግ እንችላለን። እስቲ እንዴት የሚለውን ነው። ይሄው እንግዲህ ጀነራል ሪአክሽኑ ይሄ ነው።
RCH2X. ይሄ በቃ አልካሊ ሃላይድ ነው። ሶ አልካሊ ሃላይዶች ጀነራል ፎርሙላቸው ይሄ ነው RCH2X. ይሄ RCH3 ሊሆን ይችላል CH3CH2 ሊሆን ይችላል እንደፈለገ ማለት ነው። ሶ ይሄንን አልካሊ ሃላይድ ከቤዝ ጋር ሪአክት የሚያደርግበት ጊዜ ምን ፕሮዲዩስ ተደረገ? እንደምታዩት አልኮል ፕሮዲዩስ ተደረገ። እንግዲህ ተማሮች ሃይድሮላይሲስ ኦፍ አልካሊ ሃላይድን በመጠቀም አልኮልን ፕሮዲዩስ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። እንግዲህ ተማሮች ሃይድሮላይሲስ ስንል ምን ማለታችን ነው? በሆነ ሰብስታንስ ወይ ደግሞ በሆነ ሞለኪውል ላይ ወተርን በመጨመር ያንን ሰብስታንስ ኦር ያንን ሞለኪውል ወደ ተለያዩ ሞለኪውሎች ወይ ደግሞ ወደ ተለያዩ ሰብስታንሶች ብሬክ ዳውን ማድረግን ነው ሃይድሮላይሲስ ብለን የምንጠራው ማለት ነው። ሶ አንድን ሞለኪውል ወተርን በመጨመር ብሬክ ዳውን የምናረግበትን ፕሮሰስ ሃይድሮላይሲስ ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር እንደምታዩት እንግዲህ ያው በሃይድሮላይሲስ ጊዜ እንደ ብሬክ ዳውን አንድን ሰብስታንስ ብሬክ ዳውን ለምን ለማድረግ የምንጠቀመው ሰብስታንስ ወተር ነው። ግን እዚህ ጋር ሃይድሮላይሲስ ኦፍ አልካሊ ሃላይድ ሲል የተጠቀምነው ቤዝን ነው። ቤዝን በመጠቀም ግን ይህንን አልካሊ ሃላይድን ወደ ተለያዩ ሰብስታንሶች ምን ማድረግ ችለናል? ብሬክ ዳውን ማድረግ ችለናል ማለት ነው። ግን ሁልጊዜ ሃይድሮላይሲስ ላይ ሊሆን የሚችለው አንድን ሰብስታንስ ብሬክ ዳውን ለማድረግ የምንጠቀመው ቤዝ ምናምን ሳይሆን ወተርን ነው ማለት ነው። ይህንን ያዙ። እሺ ይህንን ኤግዛምፕል እኔ አሁን ይሄ አልካሊ ሃላይድ የሆነ ሞለኪውል ነው። ምን ይባላል? ኢታይል ክሎራይድ ይባላል። ሶ ይሄ ላይ ወይ ደግሞ ይህንን ሞለኪውል ከሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ጋር ሪያክት እንዲያደርግ በማድረግ ምንን ፕሮዲውስ ማድረግ ቻለን? ኢታኖልን ፕሮዲውስ ማድረግ ቻለን። ሶ ይሄ ኢታኖል ደግሞ ምንድን ነው? አልኮል ነው። ሶ አልኮሎችን በዚህም መንገድ ፕሮዲውስ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። እንቀጥል ተማሪዎች። ሶስተኛው አልኮልን በላብራቶሪ ውስጥ ፕሮዲውስ የምናደርግበት መንገድ ሌላኛው ሃይድሮላይሲስ ኦፍ ኢስተር ነው። ኢስተርን ሃይድሮላይሲስ በማድረግ ያ ማለት ኢስተርን ከቤዞች ጋር ያ ማለት ከፖታሲየም ሃይድሮክሳይድ ጋር ሊሆን ይችላል ሪያክት እንዲያደርግ በማድረግ ወደ ተለያዩ ኮምፓውንዶች ዲኮምፖዝ ማድረግ ኢታኖልን ፕሮዲውስ ማድረግ እንችላለን። ሂቲንግ ኢስተር ዊዝ ፖታሲየም ሃይድሮክሳይድ ፕሮዲውስ አልኮል አለ። እንደምታዩት እዚህ ጋር ኢስተር ጀነራል ፎርሙላው ይሄ ነው። እንግዲህ የኢስተር ፈንክሽናል ግሩፕ COO ነው። ሶ ኢስተርን ከቤዝ ጋር ከስትሮንግ ቤዞች ጋር ከፖታሲየም ሃይድሮክሳይድ ጋር ሪያክት እንዲያደርግ በማድረግ ምንን ፕሮዲውስ ማድረግ ቻልን? አሁንም አልኮልን ፕሮዲውስ ማድረግ ቻልን ማለት ነው። ሶ አልኮልን በዚህ መልኩ ማዘጋጀት ይቻላል። እስቲ ኤግዛምፕል ይህንን እንይ። ሉክ እዚህ ጋር አሁን ይሄ ኢታይል አሴቴት የሚባል ኢስተር ነው። ሶ ይህንን ከቤዝ ጋር ሪያክት እንዲያደርግ የምናደርግበት ጊዜ ኢታኖልን ፕሮዲውስ ማድረግ ቻልን ማለት ነው። ሶ ይሄም ኢታኖል ደግሞ እንደምታውቁት አልኮል ነው። ሶ በላብራቶሪ ውስጥ እንግዲህ አልኮልን በእነዚህ በሶስቱ ሜቶዶች ፕሮዲውስ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። እንግዲህ እያንዳንዱን መያዝ መቻል አለባችሁ። እሺ እንቀጥል ተማሪዎች። በመቀጠል ደግሞ ከአልኮሎች ውስጥ በጣም ኢምፖርታንት የሆነው ለብዙ ነገሮች ጥቅም ላይ የሚውለውን ስለ ኢታኖል የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ኢታኖል ኢዝ ዘ ሰከንድ ሜምበር ኦፍ ሆሞሎገስ ሲሪስ ኦፍ ሞኖሃይድሪክ አልኮል አለ። እንግዲህ ተማሪዎች ኢታኖል ሞኖሃይድሪክ አልኮል የሆነ ነው። ፎርሙላውን እንደምታዩትም ይሄ ነው CH3CH2OH። ሶ ይሄ አልኮል ደግሞ ሞኖሃይድሪክ አልኮል ነው። ሶ ከሞኖሃይድሪክ አልኮል ሆሞሎገስ ሲሪሶች ውስጥ ኢት ኢዝ ዘ ሴኮንድ ሜምበር ማን ነው ከተባላችሁ ኢታኖል ነው ማለት ነው። ዘ ፈርስት ሜምበር ማን ነው? ዘ ፈርስት ሜምበር ኦፍ ሆሞሎገስ ሲሪስ ኦፍ ሞኖሃይድሪክ አልኮል ማን ነው? ሚታኖል ነው CH3OH ማለት ነው። አሁን የሞኖሃይድሪክ አልኮልን ባለፈው ኤክሰርሳይዝ ላይ ስንሰራ ሆሞሎገስ ሲሪሱን እንዴት ነበር ሊስት ያደረግ ነው? CH3OH ከዛ CH3CH2OH ቀጥሎ CH3CH2CH2OH እያለ ይቀጥላል ብናል። ሶ የመጀመሪያው የሞኖሃይድሪክ ሆሞሎገስ ሲሪስ ሜምበር ማን ነው? ሚታኖል ነው። ዘ ሰከንድ ሜምበር ደግሞ ማን ነው? ኢታኖል። ዘ ሰርድ ሜምበር ደግሞ ማን ነው? ፕሮፓኖል ነው ማለት ነው። እሺ ኢት ኢዝ ዋን ኦፍ ዘ ኮንስቲቱንት ኦፍ ኦል አልኮሊክ ቢቨሬጅ አለ። እንግዲህ ተማሪዎች ሁሉም አልኮሊክ የሆኑ መጠጦች በውስጣቸው የሚይዙት ኮመን የሆነ አልኮል አለ። እሱም ማን ነው? ኢታኖል ነው ማለት ነው። ስለዚህ ኢንትራንስም ላይ ልጠይቁ ትችላላችሁ። በሁሉም አልኮሊክ በሆኑ ቢቨሬጆች ውስጥ ወይ ደግሞ አልኮሊክ በሆኑ መጠጦች ውስጥ የሚገኘው አልኮል የትኛው ነው ከተባላችሁ መልሳችሁ የሚሆነው ኢታኖል ነው ማለት። ለምሳሌ በጠላ ውስጥ፣ በጠጅ፣ በቢራ፣ በወይን፣ በካቲካላ፣ በኡዞ፣ በጂን፣ በውስኪ እነዚህ ሁሉ በውስጣቸው ኮመንሊ ምን አላቸው? ኢታኖልን አላቸው ማለት ነው። There are a number of methods for preparing ethanol using different materials. እንግዲህ ይህንን በሁሉም
alcoholic bonu beverage chust yemintekemawun ethanol betelayayu mengedoch produce mareg we demo prepare mareg inchilallen malat sun endet endemnazagaj inallen. Can you categorize the alcoholic beverage as a distilled and non distilled bilo tiyake tayikachu min yalachu no alcoholic beverageochin distilled na non distilled bemalat categorize mareg inchilallen we mekefafel inchilallen we yalachu no awo inchilallen Alcoholic beverages, distilled na, non-distilled na, chobe malat, bolatin kafla chwal. Distilled na, non-distilled beverage, yemin la chow, minayinat alcoholo chun no. Kaministan astan no, distilled beverage no, widemo, non-distilled na yemin lao, yemin lao nagar, lingara chun na lafizigar. Yao, mitzafa chule, beti yak ibichask amutono mialfo, gen mauk yalla bachuslo na, intransim lais lemmit tayeku, in nagar aitan malafachin, turono miyono. Ingrita maroj, andin alcoholic yunin metat, Distilled na, non-distilled na, indin lo yemmiaragan, yannin alcoholic metat, lemasrat yemmiasfaligan in ethanol yemnazagajibet mangerno. Andin alcohol distilled na, non-distilled na, indin lo yemmiaragan malat. Aulam sali distilled beverage in bitostu, ethanolu yemmizagajo, ba distillation bohone mangersun malat. Andin alcoholic metat lemamret, ethanolun produce minarago, distillation bohone, metr kahone, yannin alcoholic beverage. من الأولن distilled beverage نون الأولن. أهون لما استعلي vodka, whiskey, gin. يمي بالوتن alcoholic يونو أمتى توج لما أمرت يمن التكامون ethanol يمن نامرتو distillation بمي بالو منجرنو. So بزامك نيات vodka, whiskey, gin distilled يهونو beverage وچ إن لا تشوالن مالتنا. عندو مدرج متماروچ non distilled beverage يمن لا تشو alcoholic أمتى توج دعمو النسون produce لما أرق يمن التكامون ethanol Distillation method which is ballamanged ethanolun snazaga jono malatno. Aulam sale, bira, wine, mendenacho, non distilled alcoholic beverage nacho. Lemon, lemon katabala, biran lamamratna, wine lamamrat yemenitak amon ethanol, produce yemenarago, the distillation mangadarlam. A distillation mangaduchi, fermentation emibal method alla, yanem bemetakam no malatno. So, bazamik nazno, non distilled tavalut. Aun, bira, wine, non distilled nacho. Lemon katavala, biran na wine lamamret, yeminitak amon ethanol, producing minarago, by distillation method, salalhonema. A shing down tamaruch, betagami, distillation silnebera, distillation mallet, minimalet remilolingarach. Distillation yeminelo tamaruch, bohona mixterust, yehona mitfalugut substance al lendever. So, ያ የምትፈልጉትን ሰብስታንስ ከዚህ ከሚክስቸር ውስጥ ለይታችሁ ለማውጣት ይሄንን ሂት በማድረግ ከዛ በትነት መልክ እናንተ የምትፈልጉት ሰብስታንስ በትነት መልክ ከወጣ በኋላ እንደገና ይሄ በትነት መልክ የወጣውን እናንተ የምትፈልጉትን ሰብስታንስ ኮንደንስ አድርጋችሁ ወደ ሊኩዊድ መልክ ኮንቨርት አድርጋችሁ ለምትፈልጉት ፐርፐስ የምትጠቀሙበትን ሂደት ነው ዲስቲሌሽን የምንለው ማለት ነው ሶ ኢታኖል But distillation, mangari zaga jarsenel, lemisale, yohonemic stera lendable, bazamic sterust minale, ethanol alle. So inin ethanol, kazikamic sterust, net le lamout at, minaragualen, heat in naragualeni. So inin heat beminaragatize, ethanol, kawater yanese, boiling point salo, talo evaporate araga. So talo evaporate maragatize, by evaporation milk yemute aun ethanol, ndaganam in naragualen, condense in naragualen. So condense caragnobara. ወደ ሊኩዊድ ነት እንቀይራለን ማለት ኦ ሶ ወደ ሊኩዊድ ፎርም ኦፍ አልኮል ነት እንቀይራለን ከዛ ለምን ፈልገው ፐርፐስ እንጠቀማለን ሶ አልኮልን ዲስቲሌሽን በሆነ መንገድ ማዘጋጀት ማለት ይሄ ነው ሶ በዚህ መንገድ ካዘጋጃችሁ በኋላ ለምትፈልጉት ፐርፐስ የምትጠቀሙት ከሆነ ለምሳሌ ቮድካን ውስኪን ጂንን ለማምረት በዚህ በዲስቲሌሽን መንገድ ፕሮዲዩስ ካረጋችሁ ያረጋችሁትን ኢታኖል የምትጠቀሙ ከሆነ እነዚህን Alcoholic methods, membrane tralachu, distilled bilachu, tralachu malat. So, distilled na, non distilled unitacho, eh no mat. Ashi, in Catalna Tamaruch, ethanolin, industrious and data adrigan, maza gadget in chilalan, yemilon. Ethanol is manufactured industrially by ala. Gedi ethanol, by industrious, betelayu, methodoch, produce maragichala. Hendazaus, yemejem marao, mano, fermentation of carbohydrates such as sugar. Sugarin, yamalat carbohydrateochin, and the sugar ainatochin, min bemareg, ferment bemareg, ethanolin, produce mareg inchalal. Fermentation malat, min malat ne miloni. Fermentation is the slow decomposition of carbohydrates, such as sucrose,
starch and cellulose in the presence of suitable enzyme. እንግዲህ ተማሪዎች fermentation የምንለው carbohydratesዎችን in the presence of enzyme slowly ወደ ethanol convert የምናረግበትን process fermentation ብለን እንጠራዋለን. So finally the fermentation produce የምናረገው ethanol ነው ማለት ነው. By productታቹ ደግሞ ማን ነው ከተባለ carbon dioxide ነው. አሁን ለምሳሌ ይሄንን example እዩ. Look እዚህ ጋር ይሄ አንድ carbohydrate ነው. ምን የሚባል? Sucrose የሚባል. So ihinnen slowly wede ethanol convert yeminnaragibeten process no fermentation bilen yeminteraw malatno look awon ihinnen ihin sugarin wede sucrose yeminlawun invertase bemibal enzyme as a catalyst bemetekem bemejemera wede min convert taregno wede glucose convert taregno kazas ihinnen glucose degmo indegena mitten awunum wede min convert taregno wede ethanol na carbon dioxide convert taregno mal so ihe carbon dioxide gas now betinet melk yotal finally man inagenyallen ethanol inagenyallen mal so ihinnin hidet no fermentation minilaw demeta it is a slow decomposition no milaw awun bemejemera ihe qetta ka sucrose adellem wede ethanol qetta convert yetedergo bemejemera wede glucose kaza demo ka glucose wede ethanol qas beqas mal leza no slow decomposition yetebalo so andenyaw ngidi ethanol n produce yeminaregaw bezi menger no mal እንቀጥል fermentation can produce an alcoholic beverage whose ethanol content is 12 up to 50% only አለ እንግዲህ ተማሪዎች fermentation የሚባለውን process በመጠቀም ማምረት የምንችለው alcoholic beverage በውስጣቸው ከ12 እስከ 15% ethanolን ያዙ ብቻ ነው ማለት ስለዚህ fermentation የሚባለውን process በመጠቀም ሃይ የሆነ አልኮሊክ ኮንተንት ያላቸውን አልኮሊክ መጠጦችን ፕሮዲዩስ ማድረግ አንችልም ማለት ነው ለምን የሚለው እና ያለን why is that it is difficult to produce higher percentage of alcohol by fermentation እዚጋ ጥያቄ ይጠይቃችሁ ነው ለምንድን ነው በፈርመንቴሽን high percentage of alcoholን ፕሮዲዩስ ማድረግ ያልተቻለው ያላችሁ እንዲሁም ደግሞ how can higher ethanol containing beverage be produced አለ እንዲሁም ደግሞ ታዲያ እንዴት ነው በውስጣቸው higher የሆነ ethanol contentን ያዙ alcoholic መጠጦችን produce ማድረግ የሚቻለው ያለነው እነዚህን ሁለቱንም መልሰንልን እንግዲህ ተማሪዎች በፈርመንቴሽን ሂደት ውስጥ ምን እንጠቀማለን ይስትን እንጠቀማለን እንዲሁም ደግሞ ባክቴሪያዎችን እንጠቀማለን ይሄን እናረጋው እንግዲህ የሚሰጡን ካርቦሃይድሬቶች ምን ለማድረግ ነው decompose ለማድረግ ነው ወደ ምን ወደ ethanol convert ለማድረግ ማለት ሶ በዚህ በፈርመንቴሽን ሂደት ውስጥ ይስትን ምን እንጠቀም ከሆነ ተማሪዎች higher የአልኮል መጠኑ እየበዛ እየጨመረ በሚሄድበት ጊዜ ይሄ ይስት ወይ ደግሞ በዛ ውስጥ የምንጠቀማቸው ጠቃሚ የሆኑ ባክቴሪያዎች ስራቸውን መስራት አይችሉም ማለት ይስት ወይ ደግሞ እርሾ የምንለው ነገር higher alcoholic content ባለበት ቦታ ሊሰራ አይችልም ሶ በፈርመንቴሽን ሂደት ውስጥ ደግሞ እነዚህ ይስትና ጠቃሚ የሆኑ ባክቴሪያዎች ግዴታ መጠቀም ያለብን ስለሆነ በዛ ምክንያት ሃይ የሆነ ethanol content ያለውን alcohol produce ማድረግ አንችልም ማለት ታዲያ higher ethanol content ያለውን alcoholic beverage በምን መልኩ ነው produce ማድረግ የምንችለው distillation የሚባለውን method በመጠቀም so distillation የሚባለውን method በመጠቀም higher የሆነ ethanol content ያላቸውን alcoholic የሆኑ beverageዎችን produce ማድረግ እንችላለን ማለት ምክንያቱም distillation methodን በመጠቀምበት ጊዜ ቀደም እንደነገርኳችሁ የሆነ ሚክስቸር አለ በዛ ሚክስቸር ውስጥ ኢታኖል አለ ሶ ይሄንን እናረጋዋለን ሂት እናረጋዋለን ሂት በመናረግበት ጊዜ ኢታኖሉ ሎወር ቦይሊንግ ፖይንት ስላለው ቀድሞ ምን ያረጋል ቦይል ያረጋል ሶ በትነት መልክ በኢቫፖሬሽን መልክ በሚወጣበት ጊዜ ኢታኖሉ ይሄንን እንደገና እናረጋዋለን ኮንደንስ እናረጋዋለን ከዛስ ኮንደንስ ካረግነው በኋላ ወደ ሊኩዊድ አልኮል ወደ ሊኩዊድ ኢታኖል ፎርምነት ይቀየርልናል ማለት ነው ሶ ይሄንን ለምንፈልገው ፐርፐስ መጠቀም እንችላለን ሶ በዚህ በዲስቲሌሽን ሂደት ውስጥ እንደምታዩት ይስትም ሆነ ባክቴሪያ የለም ስለዚህ ሃየር የሆነ አልኮሊክ ኮንተንትን ፕሮዲዩስ ማድረግ የምንችለው ዲስቲሌሽን የሚባለውን ሜቶድ በመጠቀም ነው ማለት ነው እሺ እንቀጥል most liquor factory in Ethiopia use molasses a byproduct of sugar industry as raw material to produce ethanol አለ እንግዲህ ተማሪዎች ምን ይያልን ነው እዚህ ጋር አብዛኛው ኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ የአረቂ ፋብሪካዎች ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የሚጠቀሙት ሮ ማቴሪያል ወይ ደግሞ ግብአት ምንድነው ያለ ነው ሞላሰስ ይያሉ ይሄ ሞላሰስ የምንለው ተማሪዎች ስኳር በሚመረትበት ሂደት ውስጥ የስኳር ተረፈ ምርት ማለት
የስኳር ተረፈ ምርት ወይ ደግሞ ባይ ፕሮዳክት የምንለው ሞላሰስን ነው ሶ ሞላሰስን በመጠቀም ነው አብዛኞቹ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ አረቂ ፋብሪካዎች ኢታኖልን ፕሮዲዩስ የሚያረጉት ይያረ ነው እሺ In the brewing industry, germinated barley called malt is used as a starting material. እንዲሁም ደግሞ ተማሪዎች በኢትዮጵያ ውስጥ የሚገኙ አብዛኞቹ የቢራ ኢንዱስትሪዎች ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የሚጠቀሙት ሮ ማቴሪያል ማልት የምንለው ነው ወይ ደግሞ germinated barley or ብቅሌ የምንለው ማለት ነው በሌላ አማርኛ ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የሚጠቀሙት ብቅሌ የምንለው ወይ ደግሞ በእንግሊዝኛው ማልት ብለን የምንጠራው ነው ማለት ነው እነዚህን ሁለቱን ነገሮች ማያዝ መቻል አለባችሁ እሺ the whole process take place in brewing አለ እንግዲህ ተማርች ቀድም እንደነገርኳችሁ ብዙ አብዛኞቹ ቢራን የሚያመርቱ ኢንዱስትሪዎች ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የሚጠቀሙት ማልትን ነው ወይ ደግሞ ጀርሚኔትድ ባርሊ ነው ኦር በአማርኛ ብቅል የምንለው ነው ብያቸዋል ሶ በብቅል ውስጥ ወይ ደግሞ በማልት ውስጥ ምን አለ ስታርች አለ ሶ ስታርች አለ በዛው ሶ ይሄንን ስታርች ዲያስቴስ በሚባል ኢንዛይም ወደ ምን ኮንቨርት ያደርጉታል ወደ ማልቶስ ኮንቨርት ያደርጉታል ሶ ይሄንን ማልቶስ ደግሞ ማልቴስ የሚባል ኢንዛይምን በመጠቀም ወደ ግሉኮስ ኮንቨርት ያደርጉታል ከዛስ ይሄንን ግሉኮስ ዛይሜስ የሚባል ኢንዛይምን በመጠቀም ወደ ኢታኖል ኮንቨርት ያደርጉታል ወደ ኢታኖልና ካርቦን ዳይኦክሳይድ ኮንቨርት ያደርጉታል ሶ ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ማድረግ ይችላል ማለት ሶ በቢራ ውስጥ ኢታኖልን ፕሮዲዩስ የሚያደርጉት ይሄንን መንገድ በመከተል ነው ማለት ሶ እዚህ ጋር ማያዝ ያለባችሁ በፈርመንቴሽን ጊዜ ባይ ፕሮዳክታችሁ ማን ነው ባይ ፕሮዳክታችሁ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ልጠይቁት ይችላልላችሁ ያው ፕሮዲዩስ የምታደርጉት ደግሞ ፕሮዲዩስ የምታደርጉት አልኮል ደግሞ ማን ነው ከተባላችሁ ኢታኖል ነው ማለት ነው። ሌላው ተማሪዎች ኢታኖልን በኢንዱስትሪ ውስጥ ፕሮዲዩስ የምናረግበት ሜቶድ ካታላይቲክ ሃይድሬሽን ኦፍ ኢቲን የምንለው ነው። ሶ ይሄንን ሜቶድ በመጠቀም ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ማድረግ ይቻላል። ከስሙም እንደምትረዱት ሃይድሬሽን ማለት ምን ማለት ነው? አዲሽን ኦፍ ወተር ማለት። ሶ ሃይድሬሽን ኦፍ ኢቲን ሲል ኢቲን ላይ ምን መጨመር? ወተር ላይ መጨመር። ኢን ዘ ፕሬዘንስ ኦፍ አት ካታሊስት ኢን ዘ ፕሬዘንስ ኦፍ ካታሊስት ኢቲን ላይ ወተርን በመጨመር ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ማድረግ ይቻላል እንደውም ተማሪዎች ይሄ ሜቶድ ከሁሉም ሜቶዶች ውስጥ በጣም አዋጩ ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ ይሄ ሜቶድ ነው እንዲሁም አብዛኞቹ ኢንዱስትሪዎች ካረንትሊ ወይ ደግሞ አት ዘ ፕሬዘንት ዴይ ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የሚጠቀሙበት ሜቶድ የትኛው ነው ከተባላችሁ ይሄ ካታላይቲክ ሃይድሬሽን ኦፍ ኢቲን የምንለው ነው most ethanol is manufactured at a present by this method In this process, ethene is treated with steam at 573 Kelvin and 16 atmosphere pressure in the presence of phosphoric acid catalyst. እንግዲህ በዚህ በካታላይቲክ ሃይድሬሽን ኦፍ ኢቲን ግዜ ተማሮች ኢታኖልን ፕሮዲዩስ እናደርግበት ግዜ ምንድነው እናደርገው? ኢቲኑን ከወተር ጋር ሪአክት በሚያደርግበት ግዜ ቴምፕሬቸራችን ስንት ላይ ነው አጀስት እናደርገው? 573 ኬልቪን እንዲሁም ደግሞ ፕሬሸራችን 660 አትሞስፌር ላይ ነው እንዲሁም ደግሞ የምንጠቀመው ካታሊስት ፎስፎሪክ አሲድ ነው ማለት ነው ሶ እነዚህን በመጠቀም ኢቲን ላይ ወተርን በመጨመር ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ማድረግ ይችላል እነዚህን አንድ ባንድ ያዟቸው ተማሩት ቴምፕሬቸሩንም ፕሬሸሩንም ከነቁጥራቸው ያዟቸው እንዲሁም የምንጠቀሙትን ካታሊስትም ጭምር ማለት ነው አሁን እዚህ ጋር እንደምታዩት ተማሪዎች ኢቲን አለ እዚህ ጋር ይሄ ኢቲን ከወተር ጋር ሪአክት የሚያደርግበት ጊዜ ምን ፕሮዲዩስ ተደረገ? ኢታኖል ፕሮዲዩስ ተደረገ ማለት ነው። ኢታኖል ፕሮዲዩስ ተደረገ። ሶ አብዛኞቹ አሁን ላይ ኢታኖልን ፕሮዲዩስ ለማድረግ የሚጠቀሙበት አዋጭም ሜቶድ ሆኖ ስላገኙት ይሄንን ነው ማለት ነው። እንግዲህ ተማሪዎች የዛሬው የፓርት 3 ቪዲዮ ይሄንን ይመስል ነበር። በቀጣይ በሌላ ቪዲዮ እስክንገናኝ ድረስ ሰላም ሁኑ። አመሰግናለሁ።